What? La, la. Oh, ama mo tui mattot no jabe. 15 August-ot no jabe goi. Ai sudo mu guri boi agoj, hi oye? What? Oh, bagen, ei din no ele bujo, monot dukkan udede. What? Hi oye de mamu, age more ekkana hona, mui do hobor no pang. Tui do hobor no paj. Ei dinno judiyo ba Bharodot sadinota oye, manuchchune sadin peyon British-ottun. Hintu ama pora habolle Changmagun, bana Changmagun noi. Parbotto Chottogramot jidukko adibasi elak, ecche Mok, Tibiri, Pangku, aro balukko upojati agon do. Ei sigunor bekkunor ei din olode amar pora habolle din. 1947 Ingreji, 1947-ot Bharottan jekke sadin oye, sekkene Rangamatte sohorot, sekke Rangamatte sohorot ecche amar sorgiyo leader, Dangu Sena Kumar Dagi, tara song song macche aro onek manuj tubene tube tara madot, Bharodor flag-kan ureyon. Hintu ureneyon no uroi para. Ui amare iye dokken oyede ai bagende, hola hola gudula honde bo, ei sendokken oyede ai. Ta sadin obo mone gurinei ekkore huccho huccho gurinei Bharodor flag-kan urelak. Hintu ui ikko hi nang elode, hi Radcliffe na hi bili beuppo Bharodor sombonde hissu udi pudi no pai. Andaj gurinei ei te hi gocche, ama Parbotto Chattogram Hill Tracts-an Pakistano sindi borei di. Je jagat ami Parbotto Chattogram Hill Tracts-ot 98% non Muslim elong, se jagat siyen borei dile oide Muslim-o pedo bidire. Ekkere ui iye horo pigire bat eriye puk dali de para oye amare. Bharodo bugut suibette Parbotto Chattograman ama jagagan Bharodor bugut suibette, Sena Kumar Babu, Dangu sorgiyo Sena Kumar Babu te onek hadoni gocche. Te Indiat par oi, te iye guri nanan leader loi jogajog gurinei guri Delhi lungegoi. Delhi sidu sekkene dinot jibe amar Prime Minister elo, Pondit Jawaharlal Nehru, te aro Sardar Vallabhbhai Patel, edokke gurinei balukko leader loi dega gocche. Hintu eto pora haballe sigune amare sokku piri ring no selak. Ei sadanga puo mone gurinei amare dilak sindi borei. Pakistano bidire sumi gelongoi ami. Ta Pakistan sorkare hi goillo? 1965 Ingrejit Kaptai sidu bor ekkan goda banilo. Se godagan baninei ama Changmagunor jedokkani bui elo, dol dol bui elo, bagan elo, ghor elo, sini bekkani pani murot. Ikkunu ama Changma raja, Changma rajabo gorano dubeye panit. Ei endokken gurinei mamu, jidu, hakka bekkun Lujo hilo indi par oi Assam hottadi hui iye sindibo, Nepa hodak sokkene, Nepa sidu hui ogur tarmo bidire dilakkoi borei. Ekko Arunachal honde ai. Ecche edok bojor olo, egono porjonto se Nepa jeye Changmagune egono porjonto sisi gigibo. Egono porjonto tara hono odhikar nei. Supreme Court-e bile rai di citizenship pebatte. Tobuyo je no padon. Karon sidu local manuchchune no manon siyen. Te ikkunu ei ami 15 August-o palette ai, Independence Day palette ai. Hintu ei 15 August-o amare je ekkan obhisap ani di, ekkere hi hon debo Changma hodai, deba hala nei gurinei agojo baj pore bara pocche de amar ei dinnot. Ei senotte ikkunu Arunachalot, Tripurat, Assamot, Mizoramot je Changmagun age, sigun ile ile bile bile hono ekkan gom odhikar nei, sadhikar nei, si si gigi. Ei senotte 15 August-o ele male mor monot udede. Sen do bari onne gocchon amare. Te mamu sen pebar ami jiyen areye, sen pebar hono uboi nei ar. A pebar hi? Pebar do ar chesta hi na hoi? Chesta golle malen Juni bekkune song gurinei ada hitte buddhi hadenei ham guri di oi. Honna hoi pare bagen, hoito peyo pari do. Hintu ei ai amar hono iye leader mana mani nei, ekjone hoda ekjone suno suni nei, ekjone ekjone no mane, bana satto lubi, ohonkari, nijere nije dangor mone guri, enok gurinei hudu pedong hoj. A se nai. Te ikkun ami olonge leader mana mani nei, murubbi mana mani nei, ikko silot ikko hangara. Jadoge te geni, jadoge te pondik, jadoge te leader, hi obo ar mamu hoj. Ei video banelungi olode bises gurinei hoyekko amar song somajje agon, hoyekko amar manuj agon, jigune tara 1947 Ingrejit August majot amar hi oye udik no pan. Sigune hom lega pora sikkun, ba tara boi pustok hom pocchon hobor no pan. To senotte tara hobor pebatte mui ei video banelung. Asole ami jodi gome guri babi sedi oi, Indian history ama ei iyegan, ghotonagan Indian history purile no heba tumi. Te Indian history-t puro iyen nei. Te iyen amar hoyekko itihas gadiye Chakma agon, tara ei iyegani tottoani nigileyon. Te oneke video baneyon, oneke boi lekkon. Te siyottun hiju hiju tani tani mui ei video baneyong bekkune hobor pebatte. Te tomar jodi gom lagede oi, ei video bo tumi manuccho share guriba, tomar song somajje loi share guriba, jahate hobor pan para. Ama rejjogan, ama jagan je areye, arenei ami je hono udbasto oinei oi, se tara guri agi, hono ekkan odhikar hadhikar nei gurinei. Te siyen ami aro hennokken gurinei pebar chesta agoj dap jage para. Te chesta gurile hi no oi? Hoito chesta gurile malen bekkune ade hodale buddhi nigilenei judi ami egottore ham guri di oi, honna hoi pare? Hoito gecche gecche peyo pari do. Hanede poi dud thai, nanno hanede poi dud thai. Ekkan Chakma dago hoda age. Te haje ami juni hobor penei pei olor guri thei di oi, te ami no pebong. Juni hobor penei pei ami sen pebatte chesta guri di oi, hoito peyo pari. Ecche noi helle, helle noi porsu. Amar generation ses ole hoito amar nadin pudin amolot ole hoito pei paron doi. Toi senotte mon mora no onei, ege ek pondik, ege ek leader no onei, ami juni gom buddhi hadenei thanda madai ham guri di oi, hoito peyo pari. Bekkune gom thakko.